Yazılım dünyası çok geniş bir evren. İşletim sistemlerinden mobil cihazlara, bulut çözümlerinden web tabanlı çözümlere kadar pek çok uygulama ve aplikasyon bulunuyor. Bugün size Mac ile Android platformları arasında uyumsuzluğu gideren, dosya transferi yapmanızı sağlayan ve aynı zamanda verilerinizi güvenle aktarmanızı sağlayan bir uygulama tanıtacağım. Bu uygulamanın adı Android dosya transferi, yani İngilizce adıyla Android File Transfer. Kurulumu çok basit, kullanımı çok kolay bir uygulama. Hadi gelin hep beraber bu uygulamaya birlikte bir göz atalım. Bağlantı nasıl yapılıyor? Mac cihaza nasıl kuruluyor? Ve aynı zamanda Mac cihazdan Android'e, Android'den Mac cihaza da veri aktarımı, dosya transferi nasıl yapılıyor? Hep beraber bir inceleyelim. macOS ile Android arasında iletişimi sağlayan, dosya aktarmanızı ve bağlantı yapmanızı sağlayan uygulamanın adı Android File Transfer. Bunu internette, Google'da yazıp aratarak bu uygulamayı indirip Mac'e kurduğunuz zaman Mac sistemlerde Android'den Mac'e ve Mac'ten Android'e dosya paylaşımı yapabiliyorsunuz. Ve Android'in aynı zamanda hafıza kartı bölümünü de dahili depolama gibi yine görebiliyorsunuz. Şimdi size bunu göstereceğim. Uygulamayı hemen açalım. Uygulama şurada. Android dosya aktarımı zaten Android File Transfer. Bu İngilizce adı. Android dosya aktarımı Türkçe adı. Hemen uygulamaya giriyoruz. Burada tabii ilk başta uygulamaya girdiğinizde cihaz bulunamadı diyor. Çünkü bağlantıyı yapmadık. Telefonunuzun bağlantısını USB kablo vasıtasıyla Mac bilgisayara yapıyorsunuz. Bağlantıyı kablo ile yaptıktan sonra Android dosya transfer uygulaması otomatik olarak kendisi açılıyor ve size bir bildirim gösteriyor ve bir bildirimde cihaz depolama alanına erişilemiyor diyor. Bunun sebebi sizin Android cihazınızda bu erişime izin vermemenizden kaynaklanıyor. Android cihazınızı açıyorsunuz. Telefon verilerine erişim izin verilsin mi diyor. İzin ver diyorsunuz. İzin ver dedikten sonra uygulama tekrar açılıyor. Ama siz bu tamam butonuna bastığınız zaman uygulama tekrar kapanıyor. Siz uygulamaya gidip tekrar açıyorsunuz. Açtıktan sonra zaten Android dosya transfer uygulamasında bir pencere gözüküyor. Bütün içindeki dosyalarınızı, belgelerinizi, dokümanlarınızı, her şeyinizi görebileceğiniz bir pencere. Yani Android dosyalarım uygulamasının aynısı hemen hemen bu uygulamanın içerisinde var. Aynı zamanda bu uygulama içerisinde micro SD kartınızdaki verileri de görebiliyorsunuz. Bu açıdan kullanımı kolay ve sade bir uygulama. Ben beğendim uygulamayı. Yani bütün işinizi görebiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Mesela bir dosya aktaracaksınız. Şurada dosyayı alıp buraya sürüklemeniz yeterli. Herhangi bir dosyayı alıp sürüklediğiniz zaman bunu alıyorsunuz. Mesela ben genellikle micro SD kartı atıyorum. Karta kopyalama yapacağınız zaman üzerine gelip dosyayı sürükleyip bıraktığınızda kopyalama işlemi hemen başlıyor ve kopyalama da çok hızlı bir şekilde yapılıyor, görüyorsunuz. Tabii bu telefonunuzun ve bilgisayarınızın hızına da bağlı olarak değişecektir ama bu uygulamanın daha gayet stabil çalıştığını ve size herhangi bir yol kazasına uğratacak bir sıkıntı karşınıza çıkarmayacağını gösteriyor. Az önce söylediğim gibi uygulama kurması çok basit zaten Mac sistemlerde, biliyorsunuz. Windows ve diğer Linux gibi sistemlerde bazen kurulumlar karışık olabiliyor. Yani sizi anlayamayabiliyorsunuz. Farklı seçenekler çıkabiliyor. Ama Mac sistemlerde uygulama kurulumu çok kolay olduğu için hemen çift tıklayıp, zaten DMG dosyası şeklinde geliyor. Çift tıklayıp uygulamayı kurduktan sonra direkt açıyorsunuz. Ama açtığınızda tabii ki de bağlantıyı yapmadıysanız doğal olarak hiçbir şey göremeyeceksiniz. Önce bağlantıyı yapıyorsunuz kabloyla Android telefonla Mac arasında. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra uygulamayı size depolama alanına erişilemiyor diye bir şey söylüyor. Bunu Android cihazınızda izin ver diyerek bunu hallediyorsunuz. Daha sonrasında tekrar uygulamayı tamam diyorsunuz ama uygulama kapanıyor. Bundan sonra uygulamayı tekrar açıyorsunuz kendiniz manuel olarak. Uygulamayı açtıktan sonra zaten önünüze direkt Android dosyalarım uygulamasının içeriğine benzer bir pencere gösteriyor ve bütün dosyalarınızı, belgelerinizi, dokümanlarınızı, verilerinizi, videolarınızı, müziklerinizi, her neyse hepsini görebiliyorsunuz. Ayrıyetten az önce söylediğim gibi microSD kartınızdaki verileri de görebiliyorsunuz. Bu açıdan da pratik ve kullanışlı bir uygulama olmuş. Yani Mac'te bu küçük çözümle Android cihazınızdaki verileri Mac'teki verilerinizi de Android cihazınıza aktararak sıkıntılı bu problemi, bağlantı sorununu çözebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Desteğiniz benim için önemli. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Thank you.